Nyob zoo na, hnub no tuaj ua si 32 na, neeg coob thiab lom zem tiag li na. Muaj cov hluas nkauj ntxim hlub xwb na, cov ab mas ntxim hlub na. Sab nkauj tib na, ib co zoo nkauj xwb na, cov hluas nkauj na. Leej twg nyob ces tuaj peb ua si 32 na, lom zem tiag tiag. Neeg tuaj coob heev na, muaj ib co ntxhais zoo nkauj ntxim hlub xwb. Ib co zoo nkauj na. Peb tuaj peb tsis muaj nkauj ces tuaj saib cov nkauj zoo nkauj no. Tsis muaj nkauj tuaj saib pom lawm siab kawg na. Coj nej saib hluas nkauj xwb na. Koj no, no loj loj. Koj loj cuag yom. Koj pom no tib txij nkaus kuv no. Tim no lub ves thi lawv hu nkauj na, leej twg xav hu nkauj tuaj hu nkauj tim no na. Nyob 32. Thaij hluas nkauj rau lawv saib thiab. Tib co zoo nkauj xwb na cov nkauj na. Nej tau muaj nraug hluas nkauj? Tsis tau muaj los? Leej twg xav hu nkauj los tuaj hu nkauj saum no na. Tus no kuj yog ib tug faj ej na. Peb zaj movie Nuj Nplhaib tus no. Ntawm no yog ib lub dej npas neeg tuaj ua si na. Muaj hluas nkauj zoo nkauj heev na, nyob rau sab Ub Dum Xais lav 32 na. Hluas nkauj coob tiag tiag na. Thaij koj xwb. Nej tuaj si puas lom zem? Saib tus nkauj na, zoo nkauj tiag. Hais lus los? Saib ntawd hais lus ib thib rau no los. Puas kam? Nej tuaj si no puas lom zem? Nrhiav puas tau hluas nraug thiab? Tsis tau, tseem tsis tau muaj tus hlub na, leej twg nyiam ces tuaj nrhiav na, nyob ze 32 na. Kuv tsis kam qhia nej lub zos thiab. Rau qhov kuv nyiam thiab kuv tsis xav qhia lub zos. Yog li lawv nyob rau lav 28 na, leej twg xom cai tuaj nrhiav na. Xub, le koj ntau npaum ncauj los? Tus no muaj ntsis txaj muag nws tsis kam hle noj puab qhov ncauj. Tus no ib co maiv zoo nkauj xwb na.